Arsema, bän sana ne için zvonit ederim? Sizi çaardılar mı düünä mi? Ölä. E, bizi çaarmadı. Bir kapı komşuyuz salen. Ha, bilersin ne çaarmadı? Bän ona şindi masal atacam. Todun altın dişlenim. İh, var ya, onnar şindi paraylan oynêêrlar. Baksana, ekresniţalarını kimä aldılar, Stefanaları, kimdä varlık. Ölä zä. Moroykada yapêrlar düün, naş 600 ley mi bulamadılar bizä Todiylän ikimizä. Ha bän gittim geçti yıl onda mayızlı suuma, kopardım hep tırnacıklarımı. Bir afta aaladım. O da bana getirmiş bir şişä zayber. Bir stakan şaraba işlettirdi benim araya. Suratsız. Bän dä hem ne kadarsa kurdum kendimi. Gittim gumanitarkadan aldım ölä islää bir lülä kaftancık. Deerim, düünä giyecäm. Te sattık piinirleri, Todiyä deerim, diimesin o paraya. Angılarını ala çaaraceklar düünä, olsun, naş masa atmaa bir-iki rubli. Te çaarsa da Marusä, gitmeyecäm. Gitmeyecäm, söleyim sana. Marusä, yani dur, angılarına zvonit eder ikinci liniyada. Ha, son zvonitçim. Alo. Ne, angılarına, naşı? Naşı? Düünä mi? Kaçta? Sabaa 5-tä, ölä? Nara, bän gidecäm yardıma da lääzımsa. E, всё, annaştık, sabaalän gelecäm. Aha, всё, angılarına, hadi. Aha, hadi. Ne, Marusä, sabaa biz dä düüncüyüz. E, angılarına zvonit eder, yalvarêr, yalvarêr. De gelin, yalvarêrım, gelin, sabaa isteerim sizi görmää orada. İh, Marusä, bir kapı komşuyuz. Gidecez, ne yapmaa.